Сэтшӧм проигрыш. Пожалуйста, готовы? И... Вступление, что так? Девочки, ко мне. Вот смотрите, мы всё время идём. Вот смотрите, мы там. Четыре, пять, шесть, семь, восемь. Четыре, пять, шесть, восемь. Делаем половину на половину. Половинку сделали, я пока... Как вы это произносите? Какой вариант? Анастасия, какой вариант? Важкӧ, важкӧ сейчас, важкӧ. Удорский вариант. Когда по плечу-то стукаете. Вы прямо произносите удорский вариант. Если удорский, да. Важкинский. Пожалуйста. И... Я уже отдала. Снято.